De acuerdo con la Fundación Nacional del Sueño, se estima que en los Estados Unidos, unos 90 millones de adultos de todas las edades y géneros roncan. A 37 millones de estas personas les ocurre con regularidad y es parte típica de su rutina de sueño. Pero roncar no es una cuestión de risa, y es más que simplemente respirar fuerte al dormir. No solo puede empeorar con la edad, sino que también provoca un sueño fragmentado y sin descanso, no solo para usted, sino también para quien duerma con usted. Duerma de lado. Para algunos, este remedio tan simple puede ser efectivo, ya que previene que la lengua caiga hacia la garganta y cause una obstrucción en la vía respiratoria. Intente usar un aparato dental. Algunos dentistas pueden ayudar a construir un dispositivo que cambie la abertura de su vía respiratoria, dejando suficiente espacio para su lengua así no obstruye el paso. No coma mucho por la noche. Un estómago lleno puede empujar su diafragma, entorpeciendo más su habilidad para respirar fácilmente. Eleve la cabecera de la cama. Hacer esto puede ayudar a prevenir que las vías respiratorias colapsen. Intente poner una plataforma o bloque de unos 10 centímetros bajo su colchón para elevarlo. Utilice vapor. Justo antes de acostarse, ponga su cabeza sobre una olla con agua caliente, cúbrase con una toalla e inhale el vapor profundamente. Esto lo ayudará a ventilar sus vías respiratorias y minimizar la hinchazón de los canales nasales. Cuide su peso. Las personas con sobrepeso suelen tener tejido extra en la garganta, lo que contribuye a los ronquidos.